Sa bula vinaka. Drau basika saka tiko mai na turaga na Prime Minister ka na kabukabu saka ni siga nikua. Kwa levu saka tiko na marau. Kwa levu na vakanakonako ena vanua na Viti Levu kei na vanua o Waimaro. Nodrau butuka saka tiko mai na dela ni soso vaka na Viti Levu. Dua saka na yago lalada ka vakaraitaka saka tiko e Mataunu. Na isevuti saka tiko na ni yaliyali mai ka na kabukabu saka ni siga nikua. A mani mai caka kina saka tiko na nodrau yago ni sevusevu. Mai caka saka tiko na nodrau iqalovi saka tiko na seilevu saka ni siga nikua. Dua tale saka na yago lalada ka vakaraitaka tiko e Mataunu. Kerei saka tiko na unu raica saka tiko mai na nomu yago na vakaraitaka saka tiko e Mataunu. Ia, na bula vata. Bula, bula. Bula, turaga Komisina. Sa via oti saka qo e vica na yabaki na noqu liutaka saka tiko na kena valuti na keda meca levu duadua na lewe i vuravura, oya na draki veisau. Matata vinaka saka tiko, a taura tale ga na itutu vakaperesitedi ni COP23. Na yacana saka tiko na vavalagi i vuravura na COP23, au a bose kei ira na iliuliu ni veimatanitu e vuravura. O ira na dau ni bisinisi lelevu, na isoqosoqo ena taudaku ni matanitu, ira beka na NGO, kei ira na lewe ni vanua ena neimami sasagataka me rawati na iwali ni leqa ni draki veisau. Ena bogi rua tiko a vuki saka tiko na Ravouvou mai Norway, ni na rogoca saka tiko na nona tiko a vuki, nona talaiviviti tiko mai. Keirau a veitalanoataka tiko na ulutaga oqo kei na turaga na Ravouvou. E sikova tiko mai na noda vanua na Ravouvou, kau marautaka vakalevu ni rau veitalanoa baleta ni o Norway e dua vata kei Viti ena kena taqomaki na wasawasa kei na draki. Sa oti vinaka saka oqo e dua na yabaki na kena vakayacori na bose levu mai Jamani, mai Bonn. A liutaka kina o Viti na bose levu saka oqo. Au a liutaka kina na veitalanoa me baleta na kena valuti na draki veisau. Sa tekivu me mua ena dua na vanua vinaka na sasaga oqo. Ni se qai tekitekivu ni cavu oqori. Matata vinaka saka tiko na draki veisau ena sega ni yali. Sega ni yali ga ena dua na loma ni dua na siga. A dodonu kina me rogo tiko na domo i Viti ena buturara ni veitalanoa ka meda vakayaragitaki keda ena kena valuti na draki veisau. E dina saka niu vakayaco bose tiko na kaukauwa ni noqu itutu vakaperesitedi ni COP23. Ia e bibi me kilai niu duri tale tiko ga e kea ena noqu itutu vaka-Prime Minister ni matanitu o Viti. Au sasagataka tiko me rogoci e vuravura na dredre e sotava tiko o Viti ena vuku ni draki veisau. Eda sa sotava oti e levu na cagilaba vakadomobula me vakataki Winston. Era sa tokitaki tale ga na koro ena vuku ni tubu ni yalayala ni waitui. Sa tarai keda tale ga na dravuisiga balavu kei na vakacaca ni waluvu lelevu me vaka ni vakadinadinataka tiko na itikotiko oqo e Wainawaqa. Na veisau ni draki e vu mai na kena cavuraki vakalevu e maliwa lala na buka waiwai se na fossil fuel, ka tiko kina na kasigaga ka vakatokai tiko vavalagi na greenhouse gas. E mai sotavi Viti na isamu ni dawa baleta ni lailai sara na kasi e cevuraka kina maliwa lala. Ia eda sa sotava oti na vakadomobula ni revurevu ni draki veisau. Na qaravi saka tiko na veitalanoa e vuravura me baleta na kena vakasosomitaki na buka waiwai ena so tale na ivurevure ni kaukauwa e vinaka ka savasava me vaka na cagi, na siga. Oqo sa caka saka tiko na kena veitalanoa ena noda vuravura. E dodonu me tomani tiko ga na veitalanoa me baleta na kena valuti na draki veisau. Ia sa dodonu tale ga meda tu vakarau ena kena sotavi na vakacaca lelevu ena rawa ni kauta mai na leqa oqo. Sa bibi saka kina mera vakavulici na lewe ni noda itikotiko ena kena sotavi na revurevu ni draki veisau. Oqori tale ga na vu ni noda mai soqoni vata edaidai me baleta na kena taqomaki na bati ni wai ena itikotiko oqo. E sega saka ni leqa vou e Viti na sisi ni qele. Ia ena vuku ni draki veisau sa qai levu cake ga na uca bi ka vakavuna me sisi vakalevu na veitiki ni qele ena noda vanua. E wai na waqa, sa tekivu mo ni vakila na revurevu ni sisi ni qele ena nomuni veivale, na gaunisala ka vakabibi na ivakarau ni nomuni bula ena veisiga. Na cakacaka eda vakarau meda qarava saka oqo ena vukea na kena taqomaki na nomuni koro ka vakalailaitaka na revurevu ni waluvu kei na sisi ni qele ena bati ni wai. Ena qarava saka tiko na kena biu na vatu lelevu ena veivanua sa vakarautaki tiko ka tiko na kena isau vakailavo e rauta e 984,000 na dola. Na cakacaka saka oqo ena vakailavotaka na matanitu. Na qaravi oti na veivakatorocaketaki oqo sa dodonu me sa sega ni vakavure leqa na uciwai oqo ena nomuni bula kei na nomuni matavuvale. E sa na vurevure ni veika vinaka vei kemuni na lewe ni vanua ka vakaitikotiko e Wainawaqa kei Waidina. Vakauasivi na vurevure ni wai ni gunu kei na vakabulabula ni nomuni dui teitei. Me vaka ga na dau ni veivuke yaga vei ira na wekamuni sa liu yani, sa tiko tale ga na vakanuinui ni na tomani tale na veivuke oqo vei kemuni vakabibi ko ira na nomuni kawa era na muri saka mai. Sa vuqa sara na veitikotiko kei na noda koro era sa vakaleqai ena vuku ni draki veisau eda sota kaya tiko. Ni oti saka oqo au na tiko mai Nadakuni, sa matata saka tiko na ituvatuva ni program nikua. Au na gole saka i Nadakuni ena kena lai tavuci tale ga na nodratou veivakatorocaketaki vaqo. Ka rauta saka tale tiko ga ni 975,000 na dola na kena isau vakailavo. Me vaka au vakamacalataka oti ni leqa oqo e sega wale ga ni sotava na noda vanua, era sotava tale ga na wekada mai na vanua tani. Na revurevu ni draki veisau ni sotava e Wainawaqa, ena lako curuma tale ga na matavuvale mai China, mai Bangladesh, na veivanua vaka-Asia, veivanua vaka-Afrika, mai Europe, ka wili saka kina o Amerika. Na leqa oqo eda na lako curuma, eda na lako curuma tiko na lewe i vuravura, ka sa dodonu meda lomavata ka cakacaka vata na kena maroroi na noda iyaubula. Na noqu matanitu ena tomana saka tiko ga na veitalanoa e vanua tani ena kena vakabibitaki na leqa e kauta tiko mai na draki veisau, ka vakauasivi na kena, na veika e vakavuna saka tiko. Ena tomani tiko ga, ena tomani vaka kina na kena sagai me bucini na veiwekani kei na veimatanitu mai na vanua tani ena ulutaga levu ni draki veisau. Ena noda vanua saka oqo, ena noda vanua keitou na tomana tiko ga na nomuni maroroi ka taqomaki. Na revurevu ni veika eda sota kaya ena tubu cake tiko ga ena kena vakatagedegede. Ia sa dodonu kina meda kauwai ka qarava na veika e taqomaki keda. Na dodonu meda cakacaka vata na lewe ni vanua e Viti ena kena sabai na veileqa vakaoqo. Oqo saka sa neitou ulutaga tiko na matanitu oqo ena kena na nomuni maroroi ka qaravi na lewe ni vanua. Vinaka saka vakalevu.